khajani Kristan rok subra Jesu Kristo chini bisingyo kethang tongpro bo phola ketharno rokornai khine kokrimano John pai seja kotama kaham rem shulloni tang sat o chingkhai khine porikhe nugo ang norokno gobino sao ang thangmani abo norokni kahamni bagise tamni hunke ang thangyakhe chubanai sa norokni thani phaigala phia ang thangkhe ang bono norokni thani rohornai teyi subra Jesu Kristo cruso kanda bujage thimani salthamni salo kuthini bachama ulo sagri rokno nukjage samani kokno luk bai seja kotama kakam ram 24 ni tang unno ponjaso khaikhne poriwo tei naidi afarna hnei kokrumano ang norokni sakao rohorano hunke kuchuk sakani phanbai norok koboljak yasak o auliwono tonglaigradi teyi a phola kthar khinma khe tamokhne chongkhorokni samung bija ram yekni tang 8 o omakhai sijak tongo phola kthar norokni sakao phaikleikhe norok phan mannai haike Jerusalem Judea bai Samaria ganangui tei hayung paithak jora norok ani sakhi engnai phola kthar khinma khe abo ungkha kaitorni phan tei o sangsaro sakhirina chubanai phan subra Jesu cruso kanda pujakna romjak pro sagriro kirijagi piring poroi ongke kharkha tamokhe subra Jesu kokrimani a phola kthar bai kobaljakma ulose sagriro poito krakhe tei kirima krikhe kristani tongman sukha tei paiflaya langma rinai kaitorne kothama kagamno pirman sukha a phola kthar bai chingbo kobaljake simino podrepod belok jakmung tongma o sangsaro kristani tongmung tongsuk mano kristani tongmung hinma khe abo ungkha pholani tongmung hinke phola ktharno kari ching kristani tongmung yeba pholani tongmung o sangsaro tongsuk manya apo baino chini subrai tei muthang naisa Jesu Kristo a phola ktharno jottono rinai khine kokrimano chongkhorokni samung bijab ram 2 ni tang 39 khaikhne sijak tongo tamni hunke oko rumani ungkha norokni bagui norokni srai rokni bagui tei haksalo tongnai bebakni bagui tei chini subrai kaitor bini thani ringna hnei jotoni bagui omo simiya phola ktharni mungke ko khamya sanai rokni sumsok ma nakarjak lakhne mathai bai sija kothama kakam ram baroni tang 32 khaikhne khusklaibo ribo kebo phano borokni sajlano kebengui kok thaisa sakhe bo nakarjaknai fia kebo phano phola ktharno kebengui kok sakhe bo nakarjakla o molobuya eba phainai molobuya phaidi takuk bukuk song a phola kthar subraino chini langma wo lamsogui o richapmung rokno khna lainai aboni yagulo chini nogo chini nukhungo chini mothawo tei chini noktharo omorokno richabui phola kthar bai kobaljakna tuike subrai Jesu ni thani sal brum surimang tong lainai phola kthar subrai lobjak sithung amen Kthar phai jadi
ketar fai jadi, Hola ketar fai jadi, Hola ketar fai jadi. Lam sogo fola ketar, seno kabul fai jadi, sensuya fano subra, sini kau tong tais namde. Lam sogo fola ketar, seno kabul fai jadi, sensuya fano subra, sini kau tong tais namde. Sini pai fly apa, nono karis borogli, buksa sibi se subra. Ketam sakai toni fola, neng sini pai fly apa, nono karis borogli, buksa sibi se subra. Lam sogo fola ketar, seno kabul fai jadi, sensuya fano subra, sini kau tong tais namde. Pentecost ni salo, suri na sagri ragno, hars lai nang phai matui no, sing no bo phai nang phai di. Pentecost ni salo, suri na sagri ragno, hars lai nang phai matui no, sing no bo phai nang phai di. Lam sogo fola ketar, seno kabul fai jadi, sensuya fano subra, sini kau tong tais namde. Sagri rang no supung nai phola, sing no bo supung phai di.
lamsogo fola kutha sino ko bol fai jadi sensu ya fano sobra sini kao tong thai snam de lamsogo fola Di folak tha mini pan bai ko bol jadi Fai di folak tha mini pan bai ko bol jadi Nung hai pan genang te kebo kriya bono keplai sa Jisu nung sija Nung hai pan genang te kebo kriya bono keplai sa Jisu nung sija Fai di folak tha mini pan bai ko bol jadi Fai di folak tha mini pan bai ko bol jadi Norok no polak tha kobor pai kuru hayung ni paita go sakhiyung nai hunai Norok no polak tha kobor pai kuru hayung ni paita go sakhiyung nai hunai a polak tha norogor jadi ai ke se chumpan mananu a polak tha norogor jadi ai ke se chumpan mananu Fai di folak tha mini pan bai ko bol jadi Fai di folak tha mini pan bai ko bol jadi Sangriro suri tongpuru nobar kotor sipsai kutuk tongpuru Mariam bai sangriro suri tongpuru nobar kotor sipsai kutuk tongpuru Hojlai hai tongpai ma polak thar chunno boko bol pai jadi Hojla hai tongpai ma polak thar chunno boko bol pai jadi Fai di folak tha mini pan bai ko bol jadi Fai di folak tha mini pan bai ko bol jadi Sagriro kirimani pio jak mahai poito gosimano rakre jak mahai Sagriro kirimani pio jak mahai poito gosimano rakre jak mahai Chunno kiri korok ni pio jadi poito no kaklai jadi Chunno kiri korok ni pio jadi
boito no kaklai jadi pai di pola ketha nini pan bai ko bol jadi pai di pola ketha nini pan bai ko bol jadi Soitani pano me chenani sumso play marok no nice lenani Soitani pano me chenani sumso play marok no nice lenani Chini ka pango nang tong paidi lang manok thar play jadi Chini ka pango nang tong paidi lang manok thar play jadi Faidi folak tha nini pan bai ko bol jadi Faidi folak tha nini pan bai ko bol jadi Nung hai pan genang te kebo kriya bono keplai sa jisu nung sija Nung hai pan genang te kebo kriya bono keplai sa jisu nung sija Faidi folak tha nini pan bai ko bol jadi Faidi folak tha nini pan bai ko bol jadi Fola, fola ketar, semua kobol faizadi. Kai torni hama, fola ketar, dai sabo kunte hama dai redi. Jagorok sechu hadlei dai thaplang nai shal sachu ashik jorak thang tong shuk manat nini hamano tai sa dawir de tai torni fola fola kathar chingno kobol faizadi Torni hama fola kathar dai sabo kunte hama dai redi Kema khe besak thei mangse besak le fola kathar ni nok thar se kathar ke o hao tongui manat nini hamano tai sa dawir de tai torni fola fola kathar chingno kobol faizadi Kai torni hama fola kathar dai sabo kunte hama dai redi
Gửi bồi tô cứ thơi hay xe bồi tô nó xa mong go mà phơi nàng thay bồi tô ni tông mong tông người mà na tơi ni ni ha ma no tai sa da we re đi tai tô ni fola cứ thar chân nó có bồi phải ra đi cái toni hama fola cứ thar tại sao vô cùng tươi hama đại đi cứ thang cái tơ ni phola sương nó có bol phai si đi cứ thang cái tơ ni phola sương nó có bol phai si đi Nam phi đi chắc phi đi mơ thang phi đi có bộ phi đi thang cái tơ ni phola sương nó có bộ phải si đi cứ thar subrai sương nó có bol phai si đi hola cứ thar subrai sương nó có bol phai si đi suba jadi fırın jadi ragır jadi mırık jadi hola kıta şubra sương nó có bol phai si đi Sazla bay baksha phola sương nó có bol phai si đi apa sazla bay baksha phola sương nó có bol phai si đi lop layo Bay baksha phola sương nó có bol phai si đi cứ thăm xa cái tròn ni phola sương nó có bol phai si đi cứ thăm xa cái tròn ni phola sương
Surilayo yapar sugo Ketham sakai torni fola Sungno kobol phai sidi Sungno kobol phai sidi फोला काई तोर नि फोला चीनी छकाओ फाइख्लाइ दि ताबु बीर ख्लाइ दि फोला हारु खाइखेन चीनी बसागो बफाइ दि फोला काई तोर नि फोला चीनी छकाओ फाइख्लाइ दि ताबु बीर ख्लाइ दि फोला हारु खाइखेन चीनी बसागो बफाइ दि চীনি বসঙ্গ ফাইখ্লাइ দि फोला काई तोर नि फोला चीनी छकाओ फाइख्लाइ दि ताबु बीर ख्लाइ दि फोला हारु खाइखेन चीनी बसागो बफाइ दि फोला काई तोर नि
shakao phai khai di tabu bir khai di phola haru khai khena chini bashago ba phai di phai khai di phola kai to ni phola chini shakao phai khai di tabu bir khai di phola haru khai khena chini bashago ba phai di Faizadi Jisu faizadi Phola ketar bai kobol faizadi Faizadi Jisu faizadi Phola taro horai phanre faidi Apa kaitor ni phola Subrai Jisu ni phola Phola ketar subrai Phola ketar kaitor Kethamsa kaitor ni phola Sengno kobol faizadi Hallelujah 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 Phola ketar kaitor ni pha Sini besakno hamre nai pha Phola ketar kaitor ni pha Sini besakno hamre nai pha Sini bekhano susanai pha Sini phola no ketar klainai pha Apa kaitor ni phola Subrai Jisu ni phola Phola ketar subrai Phola ketar kaitor Kethamsa kaitor ni phola Sengno kobol faizadi Hallelujah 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 Phola ketar sengno coba naisa Bible ni koktar pereng naisa Phola ketar sengno coba naisa Bible ni koktar
फोरोंनाय सा गोथार मैथु खोलायरोनाय सा साकिरोनानि जुबा फायनाय सा आफा कायतरनि फला सुब्राय जिसुनि फला फला गोथार सुब्राय फला गोथार कायतर गोथामसा कायतरनि फला जोंनो कबल फायजादि हालेलुया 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 फला गोथार जोंनो फ्यगनाय सा सयताननि आगनि जोंनो फ्यगनाय सा फला गोथार जोंनो फ्यगनाय सा सयताननि आगनि जोंनो फ्यगनाय सा सिनि नुखंग दन्द दसानि कातिरोनाय सा जिसु बायसोंनो थानसाख्लायनाय सा आफा कायतरनि फला सुब्राय जिसुनि फला फला गोथार सुब्राय फला गोथार कायतर गोथामसा कायतरनि फला जोंनो कबल फायजादि हालेलुया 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 Kaitorni phola sagri rokno kobol mahan Kristen rok seno kobol phaidi kobol phaidi phandu phaidi phola Kaitorni phola sagri rokno kobol mahan Kristen rok seno kobol phaidi
xin phai ô hai kê cô bồn phai đi hai kê cô bồn phai đi cô bồn phai đi phan đưa phai đi cứ thai cái tôi ni pola sagri rop no ko bol maha Kristen dok sano ko bol phai đi Kristen rok sano ko bol phai đi Giêsu nó rất khana bay mê xin ra ngô hai kê cô bồn phai đi hai kê cô bồn phai đi cô bồn phai đi phan đưa phai đi cứ thai cái tôi ni pola sagri rop no ko bol maha Kristen rok sano ko bol phai đi ko bol phai đi phan đưa phai đi cứ thai cái tôi ni pola sagri rop no ko bol maha Kristen rok sano ko bol phai đi Kristen rok sano ko bol phai đi
baptisma, fola tharbai. Baptisma, baptisma, horse lie by. Baptisma, baptisma, fola tharbai. Baptisma, baptisma, horse lie by. Sago birklai di fola Faruk haino fai klai di Horse lai by funang fai di tsino Fan genang klai na fai di Baptisma, baptisma, fola tharbai. Baptisma, baptisma, horse lie by. Baptisma, baptisma, fola tharbai. Baptisma, baptisma, horse lie by. Sakno ko bol fai di Kano sukun fai di Fola no mutang fai di chini Langma no ya chak fai di Baptisma, baptisma, fola tharbai. Baptisma, baptisma, horse lie by. Baptisma, baptisma, fola tharbai. Baptisma, baptisma, horse lie by. Jisu no ya jagnat Jisu no poito klai nat Jisu ni besarong nat chino Fandre di fola kutha Baptisma, baptisma, fola tharbai. Baptisma, baptisma, horse lie by. Baptisma, baptisma, fola tharbai. Baptisma, baptisma, horse lie by. Phượng đi fola Poito ragre di fola Tong thok mare di fola chino Aksang mare di fola
baptisma fola tharbai baptisma baptisma hors lai bai baptisma baptisma fola tharbai baptisma baptisma hors lai bai Baptismo de Jesús, fola kethar bairdi. Baptismo de Jesús, fola kethar bairdi. Kubuini
di fola kai tor ni fola sini sakao hai klai di tabu bir klai di fola haru hai ken sini besago bapai di phai di sini bekhano kobol phai di sini besangno tong phai di sini folao lam so go sini lang mau hai klai di fola kai tor ni fola sini sakao hai klai di tabu bir klai di fola haru khai keneng sini besago bapai di phai di sini no go mơ thang phai di sini no khung no kobol phai di sini kamino lam so go sini bosongo hai klai di fola kai tor ni fola sini sakao hai klai di tabu bir klai di fola haru hai keneng sini besago bapai di rừng phai đi có cơ thar no sinir di subrai jisu no supung phai di nini fan kerak bai lam so ko nung ko bol phai di hai klai di fola kai tor ni fola sini sakao hai klai di tabu bir klai di fola haru hai keneng sini besago bapai di hai klai di fola kai tor ni fola sini sakao hai klai di tabu bir klai di fola haru hai keneng sini besago bapai di
Supung jadi Yesus supung jadi Volat ketar bai supung jadi Kobol jadi Yesus kobol jadi Kaitor di pola bai kobol jadi Supung jadi Yesus supung jadi Volat ketar bai supung jadi Kobol jadi Yesus kobol jadi Kaitor di pola bai kobol jadi Supung jadi Yesus supung jadi Hamzak mung bai sungno kobol phai jadi Nasle uyagul sumanor klai phai jadi Hamzak mung bai sungno kobol phai jadi Nasle uyagul sumanor klai phai jadi Katong tong ma bai sungno kobol phai jadi Katong tong yang manor klai phai jadi Supung jadi Yesus Supung jadi Yesus supung jadi Sang ma bai sungno kobol phai jadi Walai sulai tomung nor klai phai jadi Khak sang ma bai sungno kobol phai jadi Walai sulai tomung nor klai phai jadi Khalong ma bai sungno kobol phai jadi Zoli mani tomung nor klai phai jadi Supung jadi Yesus Supung jadi Yesus supung jadi Khairok ma bai sungno kobol phai jadi Mazra ber ma tomung nor klai phai jadi Khairok ma bai sungno kobol phai jadi Mazra ber ma tomung nor klai phai jadi Khatung ma bai sungno kobol phai jadi Khakha mung tomung nor klai phai jadi Supung jadi Yesus Supung jadi Yesus supung jadi Khaka ham bai sungno kobol phai jadi Buino ham ya khaka manor klai phai jadi Khaka ham bai sungno kobol phai jadi Buino ham ya khaka manor klai phai jadi Khakoi nene tong mung bai kobol phai jadi Kung sungma tong mung nor klai phai jadi Supung jadi Yesus Supung jadi Yesus supung jadi
Kator ma baisno kobol faizadi Kiri koro manor klai faizadi Kator ma baisno kobol faizadi Kiri koro manor klai faizadi Gothar tongmung baisno kobol faizadi Lupjani tongmung nor klai faizadi Supung zadi Jisu Supung zadi Jisu supung zadi Wansung ma ka hambai kobol faizadi Wansung ma hamya nor klai faizadi Wansung ma ka hambai kobol faizadi Wansung ma hamya nor klai faizadi Buini ka ham nai ma bai kobol faizadi Sangni ka ham simi nai ma klai faizadi Supung zadi Jisu Supung zadi Jisu supung zadi Tomung kaham baisno kobol faizadi Tomung hamya sitra nor klai faizadi Tomung kaham baisno kobol faizadi Tomung hamya sitra nor klai faizadi Kaito ni musung ma bai kobol faizadi Singsa ni musung manor klai faizadi Supung zadi Jisu Supung zadi Jisu supung zadi Poito bai chung no kobol faizadi Singsani wana manor klai faizadi Poito bai chung no kobol faizadi Singsani wana manor klai faizadi Kawani ni tong tai senam faizadi Soitan te sumsorong nor klai faizadi Supung zadi Jisu Supung zadi Jisu supung zadi Volat ketar bai supung zadi Kobol zadi Jisu kobol zadi Kaidor ni pola bai kobol zadi Supung zadi Jisu supung zadi